Oma esimese sissetuleku ma teenisin noorte töö- ja puhkelaagris. Ma võisin olla 10-11 aastane ja see töö oli muruniitmine. Esimene päris töö oli peale ülikooli esimest aastat, kui läksin kiirtoitlustusfirmasse tööle. Ja alustasin seal sellega, et olin hamburgeri müüja. Müüsime hamburgere pikal tänaval, väikses kioskis seal. Ja see töö oli ka selles suhtes oli vähe teistmoodi, et seda tuli teha läbi öö. Et ta oli ka öises vahetuses, et väga unine oli. Oma esimese palga või palga suurust, mida ma mäletan, oli Eesti Statoilis. Olin seal lihtne müügimees, müüsin bensiini, vahetasin kojamehi ja selle palga suurus oli siis 780 Eesti krooni, mis siis tänases rahas on umbes 50 eurot. Ja ma kõigepealt väga tahaks pingutada, elada nii, et see terve elu kestaks võimalikult kaua, et ma saaksin olla tööturul võimalikult kaua. Ma arvan, et selline mõtestatud tegevus on äärmiselt oluline, et sellest iseennast trimmis hoida ja tervena hoida. Aga kindlasti see hetk tuleb ja ma arvan, et siis sellel hetkel ka ma loodan, et siis nõudmised ei ole teab, mis suured, aga selleks hetkeks peab olema ikkagi raha kõrvale pandud ja selleks olen kogunud eelkõige pensionifondidesse, nii teise kui kolmanda samba fondidesse. Ja ma investeerin, et oma säästudega peab kuidagi tegelema, et ma investeerin suhteliselt vähestesse objektidesse ja lemmikuks on olnud alati see võimalus, et kui see on olnud investeerida sellesse samasse ettevõttesse, kus sa töötad. Kunagis Hansapanka, hiljem Swedbanka, täna on see LHV, et see on reeglina olnud alati kõige suurem investeering. Ma sellele lisaks siis pensionifondidesse, ka kolmanda samba fondidesse, ja meelega vaatan võlakirju, see need on kuidagi rohkem hinge lähedased ja siis olen veel mõndades fondides.